ude ungamfuni ihlo uthi washiye umamakho uthi yinja ngenxa washiye umamkho mame lapha ke sikuxelele thina abantu bangafihli makhuba kulinywa umama wakho uyayazi uba kutheni ngulo waesoloko kuxelesha iziqhuma zamadoda ezikulu ebrukhweni oko adala enxilwimi ehamba notatakho wawuzothinta ukuba zayinguwe wena notatakho ke okay. warhuqwaza iimpunto ezinkulu ezineedimblisi okay. okay. zamginya zemkanaye zawatshona waka waphinda wambona ke ge ke zambimbiliza zambimbilisa iimpuntu ezinkulu ziyabimbilisa iimpunto ezinkulu zimka nabantu babantuzanyhani ziyabimbiliza into ezinkulu zide zibe needim plisi xa sezibimbiliza nyhani zizimisele uba ziba needimplisi futhi ungaphindi ubu sifundekela ngotata kwabo kuyashiwa qa kuyashiywa makasela amanzi axole uzukeumjongo umamako kuba uzeiindawo ezirayithi ukuba utatakho ebe nohlala kunaziidimlisi akanazo